илебездең төп байрамын өйдә үткәрәбез. Айырылса, ветерандар ошо вакытта өйдә калырга тиеш. Бул осурда күп кешеләрнең күрешүе хәвефле. Шуңа без бүген телевизор экрандары аша һеҙгә өндәшәбез. Әмма bunday үзгәрештәр безгә еңеү байрамын каршыларга бер нисек тә камасауламай. Құдайдан язған әрбір деген көпме ғұмыр жолын өтірген кімдір алдарақ кімдір ғұмырақ бар бұлдың юлдар бір ерге bilmeyler migen yoğaltıldım eşik azabı kalganlar bilen taşlap gitkenler yanlarına girip aydım kimdir yanılmıştan kimdir yanılıştan gitip bara kala dünyalar görüşüp bulmay söyleşip bulmay kabul bulun kılgan dualar yakınlar gider bizi kaldırır vakıtılsa tükenmengegen faydarı bulmay birge saklardı görüşüp bir yaşargen yakınlar Yayның иң эҫе мәле. Ғәҙәти көн. Яҙғы баҫыу эштәрен тамамланыҡ. Өй тирәһендә лә эштәрҙе рәткә килтерҙек. Һабан туйға әҙерләнәбеҙ. Ҡатыным менән йорт төҙөү тураһында ла ниәтләйбеҙ. Тик ошо бер һүҙ бөтә ниәттәребеҙҙе селпәрәмә килтерҙе. Һуғыш.
Бұл қара хәбәр болып өйден өйге, ауылдан ауылға таралды. Хугыш. Бұл 5 хәреф бірінсі іштілуде үк, тұрмыштың башқа іліккесе булмай ясаган билдәләне. Өйдә атай тәрбиәһеннән мәхрүм калган бала. Өйгән яребез. Матур тормыш турагындагы хыялдар, максат ынтылыштар барыһыла селпәрәмә килде. Мин хәрби комиссариатка юландым. Военкомат, эшелон һәм фронт. Моңди бір әлі
синең яныңа дигәндә мин атламайым, осам. Әле аяктарым ергә теймәй, үлән баштарын гына һыйпап үтәләр. Һин һамман да миннән ераграк китәһең. Хугыш, безнең күкте каплаган кара болыт касан таралыры билдәһез. Әмма аяз көндәр кайтыр. Уны һин кайтарырһың. Мин калам. Өйебезнең кытын хаклар өсөн калам. Балаларны карар өсөн калам. Фронтка терәк булыр өсөн калам. Һәм ышанам. Һин кайтырһың. Һин һис шикһез кайтырһың. Боз катлавы киткәс ер өстенән умыр заясыга карагыр. Умыр заясыга, умыр зая калка, умыр зая
Üsümü yeşili halıdadı hatı Hattar arığa yığanıdar Ayamağan hızı yılıdar Dike şulayda yuyalmağan İn kaderli izige yılıdar Qawmı əsəy tuğandarım Ağıldaşlar nisik yaşay Qay arala qostım ütті Yadğanı tırışıp işlay Hattar arığa yığanıdar Ayamağan hızı yılıdar Dike şulayda yuyalmağan İn kaderli izige Min yer hürgen batıularda Igen derde bişken iken Muğdaşı dufın handoğastın İtterine düşmem iken Hattar arığa yığanıdar Ayamağan hızı yılıdar Dike şulayda yuyalmağan İn kaderli izige yılıdar İn kaderli izige yılıdar İn kaderli izige yılıdar Генеральный спонсор – медицинский центр лечения алкоголизма и наркомании «Здоровая жизнь». Снова не видишь, как в этом тумане ребенок в испуге прижимается к маме. Поможем вернуть трезвый взгляд на жизнь. Медицинский центр «Здоровая жизнь». Санчи Қытай традицион медицинаға хазинаһы. Файдалы микроэлементтарға, уникаль витаминдарға һәм хирак аминокислотларға, бай үсемлектәге паноксазид қанды куйрыдан хакларга, басымды нормала тотырга ярдәм итә. Санчи энергия бирә, хроник арыдан, йокысызлыктан коткара, шулай ук төрле авыруларны җиткәртә. Тик даруханларда гына һатыла. Алдагы тәүлектә республикала һава торышы аяҙлы болотлы буласаҡ. Урыны менән ҡыҫҡа ваҡытлы ямғыр яуы, күк күкрәүе көтөлә. Айырым райондарҙа боҙборсаҡ яуы ихтимал. Һауа температураһы төндә 10-15, көндөҙ 21-26 градус йылы. Ел көньяҡ-көнсығыштан йүнәлешен көньяҡ-көнбайышҡа табан үҙгәртеп, секундына 5-10 метр тиҙлектә иҫә. Ваҡыты менән көсәйеүсән. Башҡалабыҙ Өфөлә көн болотло, бер аҙ ямғыр яуа.
Һава температураһы төндә 12-14, көндез 19-22 градус йылы күрһәтә. Спонсор прогноза погоды – магазин «Электроника» на Госцирке. Во Вселенной несчетное количество электронов. А электроника одна. Уфа, проспект Октября, 108. Стяжка Унбетформ блокирует шум с нижних этажей. Внимание, акция! Уничтожь колорадского жука и получи подарок. Акция «Карада плюс подарок». Уважаемые жители республики, в период коронавируса очень важно соблюдать рекомендации лечащего врача. Особенно это важно для людей пожилого возраста с хроническими заболеваниями. Берегите себя и своих близких. Не забывайте о своих родителях. Мега бесплатно доставит продукты из гипермаркета «Ашан» уфимцам старше 65 лет. Оформить заказ для себя или родных можно на сайте megadobrota.ru. Берегите себя и близких. Колорадский жук атакует! Старые средства не действуют. Жукобор Экстра. Тройной удар. Жукобор Экстра. Конец всем вредителям. При первом заказе питьевой воды от компании «Нурлы» 2 бутыли воды и помпа в подарок. Телефон 291 22 20. От долгов невозможно сбежать, но их можно законно списать. Уже больше 10 лет компания «Правовое финансирование» работает в интересах граждан, помогая справляться с ворохом кредитных проблем. Банкротство физических лиц. Быстро и недорого. Предоставляется рассрочка. Düşman yalın tarmar, yiğitken sağda, yüreğinden kaynar kan damda. Üdegül her mağdur ismin kaldı. Kimi
Бөек Ватан һугышының беренче көндәреннән үк республика хәрби комиссариатына меңдәрсә кеше гариза тапшыра. Хәрби хезмәткә яраксыз һәм өлкән яшьтәге ир-ат хезмәт армиясына алына. Һугыш елдарында Башкортстандан хезмәт армиясына 106 меңдән ашу кеше сакырыла. 1941 елның 22 июненнән 1944 елның 19 августына тиклем республикала Кызыл армия сафына һәм хәрби диңгез флотына 509,671 кеше. Шул исәптән 2971 хатын-кыз мобилизациялана. Барлыгы Бөек Ватан һугышы елдарында Башкортстандан фронтка 710 мең кеше китә.
Kından
Eseler oldarı güteler Sik bilmey yulardan gütever Olarga dünyala yok kevek Umerden yıllardan utevek Sol ete yanında bir balon Oğda ot yanında tımpalan Evde kukregin baltadı Olatay midalın tadalan Yağdarda ulgender Bütünley ulmeyder Bular yer bulup Yemenglik ot bulup Yürekte yaşayder Урман кыркыл ирдәр ишегенә түгел икән. Кызлар менән озын агастарды бысыргала, тияргәлә, бушатыргала өйрәндек. Безнең иңдә тотыш ил, фронткала бер туктаусыз йөн, азык, башка кәрәк яракты ебәреп тору. Ә бәлки, үзем урган иген һинең өлешкә бүленгән икмәк булып алдыңда яталыр. Башкортстан да үзгәрде. Ул хәзер СССРның тыл төбәге. Бында 200 сама предприятие, 2 кораллы көстәр академияһы, Нарком Авиапром, Коммунистик Интернационал башкарма комитеты эвакуацияланды. Республика 300 меңгә якын кешене үзенә кабул итте. Безнең дусларыбыз да күбәйде. Яугир кызлар, ен дусларым минең, сәсегезгә басан яуды кар. Йөрегездә әммәсәм горурлы, күзегездә якты оскан бар. Эзләйәсе күзесенән уты, гимнастер кашыны килерде. Ютулы эскә күңлегездә, әсенә
исендәре унда ядылган. Түтәл гөлдәр тирә-яга, йоклай унда безнең тугандар. Бер яшәгән якты был көнесен, яу кырында һәлак булгандар. Без байтыр бар, көтегеп тигән, үҙҙәр күпме өмөт иткәндәр, ә ул йылдар күпме көткәндәргә. Кайғы хәсрәт биреп үткәндәр. Түтәл гөлдәр тирә-яга, йоклай унда безнең тугандар. Бер яшәгән якты был көнесен, яу кырында һәлак булгандар. Батырларса һәлак булды тигән, хәбәрдәре килгән улардан. Һәйкәл тора авыл уртаһында, истәлеге шанлы йылдардан. Түтәл гөлдәр тирә-яга, йоклай унда безнең тугандар. Бер яшәгән якты был көнесен, яу кырында һәлак булгандар. Түтәл гөлдәр тирә-яга, йоклай унда безнең тугандар. Бер яшәгән якты был көнесен, яу кырында һәлак булгандар. Alın urdarga Görünüp kıyaşlayın Geli uldar gile tünelge Yeni derde yavlab algan günde Unutulmaz tarhumel günlerge Zenger dumanlara kömülüp kaldı Biz pakotlar kisken usaklar Ukten hünde unaylı uydarında Biz kabıdgan ıskın usaklar Юғалтудар алып келді уғыш
Alıştık ileden kırdarına Sıraşır bıgımken biz dağın Ağınam hizde yeni yıldarına Berge ütken halıdat dostlarım Ağınam hizde yeni yıldarına Berge ütken halıdat Раз, проверка связи. Николай Фоменко на Юмор ФМ. Что? Фоменко на радио? Да когда такое было? Фоменко. Николай Фоменко. Урбан Еда. Вкусно, быстро и недорого. Обеды в офис, салаты и закуски, суши и роллы, горячие блюда и десерты. По городу и в коттеджные поселки. urban-еда.ру 294 74 24. Я буду любить тебя вечно. Ухожу на фронт добровольцев. И обещаю, мы будем бить фашиста насмерть. И была война. Смотрите на БСТ. Солдаттар хаман китә. Сәстеренә сал кунган агайдар да, әле мыек кырып та карамаган малайдар да барыһы ла фронтка ынтыла. Башкортстанда гына 9 дивизия һәм 2 полк төзелде. Улар арасында Салават Юлаев исемен йөрткән 1292 Башкорт истребительләр танкыга каршы артиллерия полкы һәм 112 Башкорт кавалерия дивизияһы бар. Барыһы ла фронт өсөн. Шулай тоела гынамы? Хугыш башлангандан алып, кыштар да халкын кебек. Әсәй. Бүгін мен әсәйемді төшімдә күрдім. Ауылдың инәйләре ак яулықтарын ябынып, ауылдың осына сыққандар. Әбез өйтерһеңдә бала сағалар, улардың қаршығына шау, күш кіліп югірәбіз. Ләкин қаршымда әсәйем түгел, хугыш яланы. Башысында снарядтар шартлай, самолеттар ут тота. Hatta yazılma günler tugil aylar üteler emme yollarım yine gitmeyse yaraktarla alıp gittiler beri kayıtmam Sey bere kaytırmın Utamada ne dermeysem Yine kötü erip de kaytalma Ki ser
Ende hattaşı sekile Kuş dilinde selam vardır deyip Hat bulmaha ümit ederler İrtege belki bular deyip Bere kaytmam Esey bere kaytırmam Utanmadın edermeysen İle küttürüp de kaytırmam Gizemine esey Bere kaytmam Esey bir kaytırmam Utandın edermeysen Yine küttürüp de kaytırmam Gizemine esey Yolga, sağa, ese, haydi yola Utımdı hur ne dermeyse mine kör Aşa yolda dağla ılakla Kise nese, kise lafıydı Bere kaytmam Esey bere kaytırmam Utanmadın edermeysen Hile küttürüp de kaytırmam Gizer mine esey Bere kaytmam Esey bere kaytırmam Utanmadın edermeysen Yine küttürüp de kaytırmam Gizemine esey Yine küttürüp de kaytırmam Gizemine esey Gizemine esey Aman ömür
буат нисә елдар, тыңмай кулыштар. Кабат-кабат ишетелә канлы атыштар. Афгандан, Чечнянан гаепһеҙ ҡорбандар. Офицер, һалдаттар әйләнеп ҡайттылар табутта. Әсәктә ғәзиз улым, күпме йылдар буйы көтә, һаман өмөт итә. Әсәктә ғәзиз улым, күпме йылдар буйы көтә, көтә, көтә. Күҙ йәштәре өҙөлгән яҙмыштар, ятим ҡалған балалар тол ҡатында. Әсәктә ғәзиз улым, көтә, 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 көтә. Инде күпме йылдар көтә, ҡайтыр тиеп өмөт итә. Һаман әсә хаттар яҙа, уңалмаҫтай тәрән яра. Булмаһын ғазаптар, булмаһын ҡорбандар, булмаһын, булмаһын бер ҡасан һуғыштар. Булыр шундай саҡтарыңда, күҙҙәреңә йәштәр тулыр. Ҡулда бәхет йәрәбәһе, һиңә яҙған һиңә булыр. Меҫкенгә һанап үҙеңде, йәшәүҙәре ауырҙа һуң. 40 яҙмыш бәхетеңдең булғанынан айырмаһын. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла. Еңәм тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла. Еңәм тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Күктәге ҡошҡа ышанма, ул һинең янда булған. Тормошта күп юғалтыуҙар, бер файҙа юҡ зарланыуҙан. Тормош һынауҙарҙан тора, түбәнһенмә бул һин ғорур. Ҡулда бәхет йәрәбәһе, һиңә яҙған һиңә булыр. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла. Еңәм тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла. Еңәм тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла.
кабатла, туктап калма алга атла. Ауыр булган сактардала, янда тыныслыкты хакла. Еңен тиеп еш кабатла, туктап калма алга атла. Ауыр булган сактардала, янда тыныслыкты хакла. Еңен тиеп еш кабатла, туктап калма алга атла. Ауыр булган сактардала, янда тыныслыкты хакла. Еңен тиеп еш кабатла, туктап калма алга атла. Һин бұл хатты қолға алғанда инде бик күп йылдар үткән булыр. Хугыш бөтеп азат етілген ерде яңынан бәхетле һәм шатлыклы тормыш сәскә атыр. Һин кискәй генә сагыңда, бишектә йылмайып йоклап ятканда, без һөйкеле әсәең менән һин бәхетле булырһың дип уйланык. Удакламай авыр хугыш көндәре башланды. Һин әсәең менән өфөлә калдың, ә мин башка йөзләгән, меңләгән атайлар кебек фронтка киттем. Мин әле авыр ярахатландым. Ләкин һин, минең яраткан улым, сәскә аткан азат илдә яшәрһең. Һәм үзеңнең атайың өчен һиңә кадарга туры килмәс дигән тәрән ышаныс менән үләм. Һин һуңынан горурлык менән атайым буласак бәхет өчен көрәштә антына һәм ватанына тогры булып үлде дип әйтә алырһың. Фашистларга каршы аяһут көрәштә мин үз каным менән һиңә бәхетле тормышка хукук яуланым. 15 гыйнвар 1943 ел. Советтар Союзы геройы Зүбәй Утағулов хатынан үдік. Улына хат язган күнді яугир Ростов өлкәһендә вафат була. Бала атаһыз, ә қатын тол кала. Был бер генә гаилә трагедия түгел. Меңдәрсә язмыштар бына шулай була. Һин кайтманың. Кетті, көптер
hamon mening qo'yaman. Ana Aman mening qo'yaным, tik bosh hamon mening Yaşlar atlar yarın yarılap gittin. Gümüş kanlar ağlar paratta. Uzatıp baytam ikini paray paray büdürelenip üzgen naratta. Uzatıp baytam ikini paray paray büdürelenip üzgen Basılmadı yürek yaraları, basılı hava yollar tulanır. Yine yaramışında algan güvük yaşın aratma karab udamın.
Һугыш афәте авылыбызның һәр капкаһын какты. Кара кагыз, билдәһез солдаттар исемлеге күбәйде. Касан гына килер һуң был еңеү? Фашистларны юкка сыгарлык көз бармы? Көз ул мин, һин, безнең йөрәктәр тибеүе. Өмет дәртләндерә, ошо көз таһыллык өстәй. Һугышта әлбиттә югалтулар күп. Әмма еңеүгә аз гына калды. Антылабыз, көз гайрәт менән еңеүләргә ирешәбез. Алда безне һөйгәндәребез, балаларыбыз, туган илебез көтә. Ошо татлы хыялды асын барлыкта өнемдә күрергә язган иде. Kama buylarına, tavgan tuğaylarına, düşman yavını kırdı karanay. Keşeler bəxti seni hisayamay bağır kesin, düşman yavını kırdı karanay. Hay hay hay. Düşman yavını kırdı paranay. Keşeler bəxti seni hisayamay baktır kesin. Düşman yavını kırdı paranay. Başkırtostan ile minin, halkım minin, yeri minin, yabay halkı mergen derge bay. Şul batırlar arahında, atay sallı dağında, düşman yavını kırdı paranay. Hay hay hay. Düşman yavını kırdı paranay. Şul batırlar arahında, atay sallı dağında, düşman yavını kırdı paranay. Buylarında, tuğan tuğaylarında, düşman yavını kırdı karanay. Salavatın kılıç taşı, kinyeninde yav yoldaşı, bu geçip polkovniki paranay. Hay hay hay. Пугачы полковнигі қаранай. Салауаттың қылысташы, киеніңді яу юлдашы, Пугачы полковнигі қаранай. Hay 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 hay. Пугачы полковнигі paranay. Hay hay hay.
полковнигі Қаранай. Бугач полковнигі Қаранай. kewek Sehreler de sapkan
kolundan Utem oğlum yine uğramdardan Hem edileyim yaşlı kızları Lakin tabalmayım o izlerdi Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım Karşı aldı avlım Eytek evi yine hağındım Uykun edege keygen akkayındar Yapraklar menen kağındı Utem oğlum yine uğramdardan Hem edileyim yaşlı kızları Lakin tabalmayım o izlerdi Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım Kayıttım tanış dağlar, tanış bulundar Uya mine tanıp durak evet Sehrelerde sapkın kolundar Utem oğlum yine uğramdardan Hem edileyim yaşlı kızların Lakin tabalmayım o izlerdi Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım Kurmay miken kungel kurmay miken kungel Kurmay miken kungel kuzlarım 75-нче еңеу язы Башкортстан халкы өчен куанычлы яңалык китерде. Генерал-майор 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһын оештыручысы һәм командиры Мингали Шаймуратов Россия Федерация герое исеме менән билдәләнде. Башкорт дивизияһының еңеүгә индергән өлеше баһалап беткеһез зур. Ул илебезгә 78 Советтар Союзы герое биргән бердән-бер гаскәр. Хәзер инде геройдар исәбе 79-га тулды. Дивизия солдаттары Бөек Ватан сугышында Брянск, Воронеж, Көньяк-Көнбайыш фронтларында, Сталинградта барган алыштарда еңеү яулай. Бер дивизияның 3860 яугері орден медалдар менән бүләкләнә. Әмма фронттагы солдаттарга төп дәртләндерүсе көз өйдән килгән хаттар булган. Yolunu
Қиынақ бақыт сал сестерін хипап Yoldan gile olo frontavi Ağı şaşalı yılmayıp karay Yengil günü yaktı yengil günü Yaktı yengil günü bugün parçalay Yengil günü yaktı yengil günü Yaktı yengil günü bugün parçalay Bulqasandır yak yaş yigiti bulğan Көңелінде дәрті ойнап тұрған Aylar yıllar boyu yavqında İlisin, ғазиз yerісін Бүтәкісін алған İlisin, ғазиз yerісін Бүтәкісін алған Қиынақ бақып сал сестерін хайпап Yoldan келе ұрыр фронтави Дан йырларын йырлайлары хала Яңғарахын олы рахметібіз болыр еліңе Яңғарахын олы рахметібіз болыр еліңе Бақыт сал сестерін хайпап Yoldan келе ғұрur фронтави Sehrelerde yangın yürgen sakda Yaratan bir sözge yüklerin Güle gittim bağrım Altardın bağlayın Yeşilliğimde kaynar bizler
Yengeu könü yine yavlarısın, ödüldüler kopme komerder. Timer yandı, taşlar kölge kaldı, ödülmene bari ümitler. Yengeu könü Hindonya şatlığı, yavlap algan koyaş yaktı. Yengeu üsün bez bit kukrek menen, utlı köbekterde kaplanık. Her adamdı bez kan menen yuvup, ulema şahine atlanık. Yengeu könü Hindonya şatlığı, yavlap algan koyaş yaktı. Hunga telem ikmeginde birgen, il namıtın birge haklanık. Düşmanlarga mengi başıymegen, resey ruhun tağı aklanık. Yengeu könü Hindonya şatlığı, yavlap algan koyaş yaktı. Yengeu könü Hindonya şatlığı, yavlap algan koyaş yaktı. Yavlap algan koyaş Бизек Европа вакыты буенча 2 майдың 22 сәгать 43 минутта, Мәскәү вакыты менән 9 майдың 1 43 минутта барганда Берлинда икенче бөтә дөнья хугышы тамамлану турында акытка кул куела. Ошо көнде Фрунзе исемендәге үҙәк аэродромга Ли-2 самолеты килеп төшә. Ул Советтар Союзына хугыш тамамлануы тураһындағы кыуаныслы хәбәрҙе алып килә. Иртәнсәк, йоҡонан уянғанда, бөтә Совет иле шатлыҡлы яңылыҡты ишетә. Илебеҙҙә ниндәй генә байрамдар юҡ. Әммә уларҙың иң олоһо, иң зуры әлбиттә ул Еңеү көнө. Оҙаҡ йылдар был көн миллионлаған кешеләрҙең доғаларында, хыялдарында булды. Ошо көнде яҡынайтыусылар алдында беҙ башыбыҙҙы эйәбеҙ һәм оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Байрам менән һеҙҙе! Был еңеү бөтә ил халҡының оло еңеүе. Һәр кем һуғышта, тылда, ҡайҙа ғына булмаһын үҙенең фиҙаҡәр өлөшөн индерҙе. 75 йыл үтһә лә, һуғыш афәте, юғалтыуҙар һәр быуындың хәтерендә. Ә бөгөнгө тормошта илебеҙҙе матур итеп ҡороу, дәүләтебеҙҙең сәләмәт үҫешен булдырыу һәр кемебеҙҙең дә оло бурысы. Матур, имен йәшәйек, ҡәҙерле дуҫтарым. Имен киләсәк өсөн йәнен аямағандарға сикһеҙ рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Бүйек батырҙарға дан, бер кемдә, бер нәмәлә онотолмаған. Туған илін ерін хақлар өсін, ил ұлдары бире анттарыды. Башы ебіз һеҙҙең алдығыҙҙа, һеҙ битерәсә иле ҡалҡаны. Күркәмле
тәуліктер еттей хынығызға үстігізде хәрби кейімдер тоқлана біздің қиюлыққа анттарына тұғыры хәрбидер Haylimdin uğulları zaman ayav girderi Ezdim hakka tapşırılgan yer kum hem dingizleri Aldatlardan ginir alğa tiklim Күтәреләһендең чинығын Изгүйікті халып иңдәріне Юкмә бара ике иңегін Халқыбыздың таяныр терәгі Илем ғорурлығы хәрбидер Аңа сур киешел япрак мұлға Үд ватанын матыр ирбидер Haylimdin uğulları zaman ayav girderi Ezdim hakka tapşırılgan yer kum hem dingizleri Yerin haplar üsün ilulдар bire anttardı Başı yebet eldin aldığında Ez bitirese ile kalkanı Yavrun başındağı pagondarda İlge burusığız baktılgan Burundardan başkurt geriye gitti Batır yav gir bulup analgan Haylimdin uğulları